Kid Junior guys, so today we're here at Subabay para mag Tuslubuwa Festival ta o Tuslubuwa ta. Matuslub ta kapila. Alright. Alright. Picture. Alright. Okay. So there. Come on na. Dito Tuslubuwa Festival bay. There is a pastel. Lingaw kita dire. Oy, ano dia? Kid Junior, asas Aldo, do apa dito? Oh, apa sige pa og tuslop. As Aldo. Wala dito. Oh, sige. All right. Oy, there is Aldo, yeah. Pila na ka kalabisa? Daghana. Wala. Wala dire. Aso padong do. Aso ka padong. Oh, yok kami dito. Ano supa pa ni? Awang kita pasin. Ako, asa ka padong? Sorry na. Ato pe. Ato ka dito. Ano guys, mau ni lang Tuslubuwa Festival. Suba og sa Pasil. Matuyok ta ron. Tanaw na tong uban na naglingaw-lingaw. So grabe. Hello, smile. Ila. Bye. Senior bye. Picture. Right. Daruta. Lingaw gid kayo kung ganahan mo authentic na Tusubo experience diri mo sa Pasil o sa Subabay. Hindi the best. Hindi mo sulti bay. Lamay niya Tuslubuwa sa Pasil. Na. Doon namin ni Aldo dito sa Pasil. Gigan mi sa Suba, on our way to Pasil para check out kapag guys share man nila na festival ba. So butan na. Oh, picture. Oh, may Tuslubuwa ni Red Horse man. Red Horse Festival. Ako mga tos! Ang music! Ako mga tos! Picture. Ako ba na itong Tuslubuwa? Kita may mention na yung Tuslubuwa. Kung labi mo ron boy. So di ka wow mo feel. Kompleto di ako sa McDonald's kanina. Okay man ninyo ako. Tapos Pasil by. And then on the up. Okay.
picture tayo pa. Smile. Picture tayo, smile. Oh, tarawa na. So, ayan ko na ito ilang yung biya ko no. Alright. Ha? Oh, nagarin. Ha? Oh, ba? Altos taas. Ninim na rin mo gani ha. Kanin ka sis. Oh, sige pag-imbitar na ko. Vlogger si Kuan sa Kalami, Cebu. Ay, Nabula, oh. Tapos nabuwa sa ta. Kanilang gamay ako kay. kapila na yung labisa. Sige nagbalhin-balhin. Ay, ginawa. Di kayo kumusok drink. Ikuha na. Tangang dito eh. Okay na ko. Kuhan. Oh. Tubig lang do. Tubig. Wala. Tubig lang. Bawal na.